English with English or in kokborok. You please tell me what is Anthor, who is Anthor? What is the context, bhai? जो भी मुझे जो ओह बहुत फेमस लगता है ये बंदा तुम बार-बार नाम लेना बंद करोगे lamsogo norok joto no tinini o video nangke norok o koidino nugui mankana candidate for council o chini estimate tinta category mane tinjona tongmani ya category bo masa das bahake habai aro jina das ni mungui bo bahake aro chini st kuta bai habi tong ya obo kase sungmungkok bo ekdum pura viral tongo social media wa nangke norok oro kachak khrijak norok nainai di bo das tei bahake chini kuta no nai mangkha nangko obo tabuk simi gya obo bahut khokjan hagen simsulo tongo hingga norok wansugui nainai di chini borokno busuk tola khiklai tonai tonokha ekdum puramo norok jodi songhai norok jodi khorang tisai ke bono khorang tisai kre jodi songhai social media borok phai khorang tisai simikse o khorang ro o kokrok no kasa jago norok nugui nainai di obono butike obo teingkha hingke te kaisa kok abo kaisa hainai kok kasai phaika controversy hai kok hingke te kaisa hainai controversy Kaisa comment no explain khai English. Jackson Group te elemi Wansa chalabe kaja ang ko onek khushi obo ni ani bisingo life ta o kaisa ekta no problem jani dream tabu bo purang ya le barlani to borok live so phai purang furang te khushi enthor sab ang senior rok ne ke borok ta ekdum pura laisia brio bo ta ekdum kisapano bo laisia te sete sa do farong no se chini hamya talang tona nai tongha bo niji hamya te se ya pari se sa hanya Please tell me what is Boniji, Anthor, who is ya peri Anthor? hamya sajak tirise, dia bisa hanya cini do pani borok no bo, bini ukuluk talna naik toka bo, ekdum pura, tam sana ekdum sinyal berjalan, tam bahanai, जो भी मुझे बोल रहे हैं jealous Boniji kan kha bunyi sutu do bini logi talna ni naik cesta tunggu, angkun kok salian norok, obon ni pura tam obon ni naik norok komen khai sadi, ketini video orang Paris naik dor hingga tini video orang Paris naik norok jadi video naiknya sadak toh angka kaisa like hari te subscribe khanya kata pogdi next update norok update hite video mana bagai